Magandang morning idol. Loto tag magadubo tag kuan idol, limangog kuan idol, pasayan idol. Mao ray na titi na to idol, mag-isa tag lamasan ni idol, mag-ihuna ta ning mga pasayan idol, limang idol, mao ray itong natiti idol no. Sudan na to idol, libre ng pamahaw na idol. Idol, adubohon tani idol nga pinalami idol, mga diskarte idol, para ganahan kung ato mga pares ni idol. Ganahan idol, relax mo ngina idol, pa-relax na idol, kay kabalo na mga idol. Na idol lutuan talaga lami idol, paborito ni nga limangog pasayan idol. Mira idol nagpula-pula na idol. Kloban to kadito idol, bogahan na tog tuyo idol, na idol, maggaswaso na idol. 13 ang lami idol, lakula kay idol, pisik kanong magic sarap. Pisika na to idol, para lasa-lasa po idol ba. Tirada na to idol. Sa maroon na to natiti idol. Ito mga sincere sa kalaha idol. Daw tumisig adobo idol, na itom naman ni idol. Pwede si kagos ni idol, ulinga idol idol. Then kuan na oyster sauce idol na mamasita idol, pero lami idol. Magsari bang parat og tamis-tamis idol. Lami kay idol. Lami king kaon na idol ba. Sakto ra jud sa pamahaw na to na idol. Wala din nabtag pa ni udto idol. Pamahaw ra jud tama idol, basta ngani nga luto idol mo, man paborito sa kumpare sa idol. Isa na paabot na idol, luto na idol no. Mga aon na tanero na idol. Idol na idol, yakka ang dali sa log idol. Puntay lamisa ni idol. Entrada na to idol, kaon ta idol no. Mahaw ta ninyo idol. Tetin lami idol no, naro idol. Ni isa idol, limna mo kaw kalimang, magtanaw na siya idol. Kaon na puro kanon idol. Idol. Limango ni idol ha. Dako kay idol. Mahaw ta mga idol ha. Yung isa na paabot na sa kungitan idol, si tudlo idol. Ano idol. Yummy kayo. Oh, sige idol, mga si idol. Thank you for watching.